другу і його тяті. Чулось вже що візка скажи, як просила? Віз, прошу тяті. Віз? Чутіла, тяті Міла, не кланєш? Вже смуга пі признайся, коханю. Як тяті вкохам, прошу тяті, вже не кланєм. Ой, вже сю кланєш, лепі повідь по доброті. Я не буду кламати, неможливо, прошу тяті. Вуля, чека на Денис, він здає мені слово. Но слово дає, і пам'ятам щоглово. Віст був до вуя Леона, а скшинка була червона. А коперта, ну, така тего. Ніц такого надзвичайного. А на коперті назвисько. І муть, і та уліця з номером. І пам'ятам всього, що значок був з Бельвадерем. А як вручала ten list do skrzynki, to przychodził tatuś Halinki. I jeden oficer też rzucał. Wysoki, wysoki, taki wysoki, że jak rzucał, to kłócał. I jechała taksówka, i powóz, i kromikowóz. I drobią topus, i szły jakieś trzy dziewczynki. Jak wrzucałam ten list do skrzynki, ciocia głową pokiwała, otwórz na szroku, czy ze zdumienia. Oj, Grzesiu, Grzesiu, przecież ja ci wcale nie dałam żadnego listu do wrzucenia. Ja mówię ptasie radio. Halo, halo, tutaj ptasie radio w brzozowym gaju. Nadajemy audycję z ptasiego kraju. Proszę, niech każdy nastawi aparat, bo stronęły się ptaszki do odbycia narad. Po pierwsze, w sprawie, co świtem piszczy w trawie. Po drugie, gdzie się ukrywa echo w lesie? Po trzecie, kto ma się pierwszy kąpać w rosie? Po czwarte, jak poznać, kto ptak, a kto nie ptak? A po piąte przez dziesiąte, będą ćwierkać, świstać, kwilić, pit pilitać i pil pilić, ptaszki następujące. Słowik, wróbel, kos, jaskółka, kochut, dzięcioł, gil, tytułka, szczygieł, sowa, krup, czubatka, drozd, sikora i dzierlatka. Kaczka, gąska, jemiołuszka, dudek, trznadę, pośmieciuszka, wilga, zięba, bocian, szpak oraz każdy inny ptak. Pierwszy słowik zaczął tak. Halo, o, halo, tu, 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 tu. Radio, radio, dio, io, io, dio, trio, tu, lu, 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 lu. Cóż to znowu za muzyka? Muszę zajrzeć do słownika, by zrozumieć śpiew słowika. Ćwir, ćwir, świr, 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 świr. Tu nie teatr, ani cyrk. Patrzcie go, nastroszył piórka i wydziera się jak kurka. Dość tych arii, dość tych liryk. Ćwir, ćwir, czyrik, czyr, czyr, ćwiryk. I tak zaczął ćwiżyć, ćwikać, ćwierkać, czyrkać, czyk, czyrikać, że aż kogut na patyku zapiał gniewnie kukuryku. Jak usłyszy to kukułka, wrzaśnie, a to co za spółka? Kukuryku, kukuryku, nie pozwalam rozbójniku. Bierz co chcesz, bo ja nie skąpię, ale kuku nie ustąpię. Ryku, choć do jutra skrzecz, ale kuku moja rzecz. Zakukała kuku, kuku, na to dziewcioł stuku, puku. Czajka woła, czyjaś ty, czyjaś? Byłaś gdzie? Piłaś co? Piłaś, to wyłaś. Przepióreczka, chodź tu, pójdź tu, masz co? Daj mi, rzuć tu, rzuć tu. I od razu wszystkie ptaki, szczebiot, wśpiegot, zgiełk, otaki. Daj tu, rzuć tu, co masz? Wiórek, piórko, ziarnko, korek, sznurek. Pójdź tu, rzuć tu, ja ćwierć i ty ćwierć. Lepię gniazdko, przylep to, przytwierdź. Widzisz go? Nie dam ci, moje. Czyje? Gniazdko ci wiję, wiję, wiję. Nie dasz mi? Takiś ty? Wstydź się, wstydź się. I wszystkie ptaki za...
Boga. Świat z wysoka, mówiła z przekonaniem. Grunt to dobre wychowanie. Zaprosiła raz więc gości, by nauczyć ich grzeczności. Osioł pierwszy szedł, lecz przy tym w progu garnek stłukł kopytem. Kłoka wielki krzyk podniosła. Widział tutaj takiego osła? Przyszła krowa tu za progiem. Zbiła szybę lewym rogiem. Kłoka gniewna i surowa zawołała, a to krowa. Przyszła świnia prosto z błota. Kłoka złości się i miota. Co też pani tu wyczynia? Tak nabłocić? A to świnia. I dodała próżne słowa. Takich nikt już nie wychowa. Trudno, wszyscy się wynoście. No i poszli sobie goście. Czy ta kłoka, proszę pana, była dobrze wychowana? Rzeka, żuraw i czapla. Przykro było żurawiowi, że samotnie ryby łowi. Patrzy, czapla na wysepce, gdzieś jest błota, wodę w łebce. Rzeczy do niej zachwycony. Piękna czaplo, szukam żony. Będę kochał ciebie, wierz. Więc czym prędzej się powierzmy. Czapla piórka swe poprawia. Niech tu męża mieć żurawia! Poszedł żuraw obrażony. Trudno, będę żył bez żony. A już czapla myśli sobie. Czy właściwie dobrze robię, skoro żuraw tak namawia? Chyba wyjdę za żurawia. Pomyślała, poczłapała, do żurawia zapukała. Żuraw łykał żurawina, więc miał bardzo kwaśną minę. Przyszłam spełnić twe życzenie. Teraz ja się nie ożenię. Niepotrzebnie pani papla, żegnam panią, pani czapla. Poszła czapla obrażona. Żuraw myśli, co za żona. Chyba pójdę i przeproszę. Włożył czapkę, wdział kalosze i do czapli znowu puka. Czego pan tu u mnie szuka? Chcę się żenić. Pan na męża? Po co pan się nadwyręża? Szkoda było pańskiej drogi, drogi panie laskonogi. Poszedł żuraw obrażony. Trudno, będę żył bez żony. A już czapla myśli. Szkoda, wszak nie jestem taka młoda. Żuraw prośby wciąż ponawia. Chyba wyjdę za żurawia. Piękna piórka się przebrała, do żurawia poczłapała. Tak już chodzą lata długie. Jedno chce, to nie chce drugie. Chodzą wciąż tą samą drogą, ale pobrać się nie mogą. Rzuć, kochany, tę robotę. Ja odpocznę, ty odpoczniesz. Zróbmy sobie przerwy roczne. Powiem wręcz dobitniej. Chłopie, dajmy sobie po urlopie. Wszędzie więc poszukujesz. Zaraz, zaraz, ty wariujesz. Zamienimyś dom w świat bajki. Kogut w kuchni pali fajki. Na kanapie tuż w salonie rżą ze śmiechu rude konie. Już nie wspomnę o żyrawie, która włosy czesze w szafie. Bo krokodyl dla ochłody jest w łazience pełnej wody. Pluska się, na ściany pryska i wypuszcza bajki z pyska. Zaś w sypialni w łóżku biada, głodny jeleń frytki zjada. Dłużej już tak nie wypada, stary, pomyśl o sąsiadach. Struś w doniczki spycha głowę, wilk wydoić pragnie krowę, sowa huczy zakochana, obrażona pluje lama. Mysz do wszelkich dziur dociera i upycha ton sera. Zając szyba ogon w ronie, łania znów przy telefonie. Jeszcze pingwin ciągle gada, że uśmiechać się wypada. Wszyscy są tu bez meldunku. Chce się krzyczeć, aj, ratunku! Ja nie powiem, oj, nie powiem, lecz niedobrze jest z mym zdrowiem. Poza całym tym hałasem chyba tracę dawną klasę. Na siedzeniu śni wytarcie i wygięte mam oparcie. Kiedy siadasz, głośno skrzypie, w końcu cały się rozsypie.
Jak mieć będę roczną przerwę, to do pracy chwycę werwę. Jauna, mój fotel, stary dobry przyjaciel. Odpoczywaj sobie z boku, ale ja nie zdzierżę roku. Bez pisania saty, bajek, widać takie mam zwyczaje. Co tu mówić, rok to zbrodnia, nie wytrzymam tygodnia. Bez szukania i pisania, a ty pisać mi zabraniasz? Nie ma sprawy, krzesło biorę, ty odpocznij sobie w porę. Na to fotel, już mi lepiej, nagle odzyskałem krzepę. Zjadł potę za głupoty, przekomarzam się, no co ty? Dziękuję. Trójkątna bajka. Była raz sobie skała, bardzo dziwna, trójkątna. Stał na tej skale pała, bardzo dziwne, trójkątne. W pałacu tym na tronie, bardzo dziwnym, trójkątnym. Zasiadał król w koronie, bardzo dziwnej, trójkątnej. I patrzył z okna wieży, bardzo dziwnej, trójkątnej. Na dzielnych swych rycerzy, bardzo dziwnej, trójkątnej. Aż kiedyś raz dworacy na szczero złotej tacy przynieśli mu śniadanie wykwintne. A było to nieduże, zwyczajne jajko kurze, bardzo dziwne, okrągłe. I krzyknął król: no wiecie, toż to prawdziwa bajka, pomyśleć, że na świecie są takie dziwne jajka. Więc niech mi odtąd wszędzie okrągłym wszystko będzie. Dworacy, nieboracy zabrali się do pracy i w ciągu jednej chwili, jak kazał, tak zrobili. I stała odtąd skała, bardzo dziwna, okrągła. Stał na tej skale pałac, bardzo dziwny, okrągły. W pałacu zaś na tronie, bardzo dziwny, okrągły. Zasiadał król w koronie, bardzo dziwnej, okrągłej. I patrzył z okna wieży, bardzo dziwnej, okrągłej. Na dzielnych swych rycerzy, bardzo dziwnych, okrągłej. Tak to z powodu zwykłego jajka, z trójkątnej, okrągła zrobiła się bajka. Michał Daniel Mordawski, Dunder. Zając poszedł zrywać wiśnie, niech to jasny dunder świśnie. Tak mi kiszki marsza grają, ale jestem mały zając. Nie dosięgnę, nie doskoczę, jak mam zerwać te owoce? Chodził zając wokół drzewa, lewa, prawa, prawa, lewa. W marszu ślinki toczył stróżkę, aż wydeptał krętą wróżkę. Szedł i patrzył w górę pysznie, niech to jasny dunder świśnie. W końcu mocno się zasapał, lecz nie opadł wielki zapał. Mimo że pościerał łapki, upór to niezwykle rzadki. Jęczał gorzko, płaczu bliski, czemu jestem taki niski? I dodawał wciąż umyślnie, niech to jasny dunder świśnie. Nagle jakieś silne moce postrząsały z drzew owoce. Kilogramów 130 zniknął zając w górze wiśni. Potem więcej już nie pisnął, by coś jasny dunder świsnął. Tylko w złości zmarszczył minę, kiedy spojrzał na drewno. Michał Daniel Mordarski, Papa Papuga. Odwiedziła nas papuga, co tonęła wiecznie w długa. Najpierw poszła do zająca, uśmiechnięta, ujmująca. Wiem, żeś znanym mistrzem igły, mój zajączku niedościgły. Jestem twojej mody fanką, pożycz jakieś studne wdzianko. Zając się od pochwał wznosi, nikt go wcześniej tak nie prosił. Udostępnił na 3 noce wieczorową suknię w złocie. Za jedyne 4 złote, które miała wpłacić potem. Ucieszyła się papuga, że zająca w dudka struga. Przecież miała w głowie jedno, nie zapłacić nic na pewno.
Zawitała do niej dziedzia, gdy przed swoim sklepem siedział. Zacny misiu, miodu znawco, proszę, okaż się łaskawco, nie skąd miodu, zdrowie tracę, jutro z rana ci zapłacę. Tutaj wpadła w bulgotanie na znak, że jest w ciężkim stanie. Miś się wcale nie indożył i do torby słoik włożył. Dał pacjentce miód na słowo. Obiecała mu fachowo książkę o zagadkach ziemi. Zaszło bardzo wiedzę cenić. Ucieszyła się papuga, że niedźwiedzia w dupka struga. Przecież miała w głowie jedno, nie zapłacić nic na pewno. Wkrótce naszła stusia w pracy, gdzie czasami się uważają. Drogi strusiu, będę szczera, marzę w tobie mieć fryzjera, wszak świat cały zna twój grzebień. Niech żałuje ten, co nie wie. Chcę w fotelu usiąść zaraz i fryzurę mieć z żurnala. Dam ci za to już pojutrze nowe lustro, mam je krótsze. Strusz był lekki jak zasłonka, wprost unosił się w skowronkach. Nikt mu takich pochwał nie są, choć miał pracy pełne krzesła. Poukładał barwne smugi, mnogie biura opakuj. Ucieszyła się papuga, że też strusia wdutka struga, bowiem całym rzeczy ze mną to nie płacić nic na pewno. Czas upływał bez litości, a papuga należności nie spłacała. W jej ocenie długi poszły w zapomnienie. Jednak każdy żądał spłaty, marnie widząc widmo straty. Więc papuga z miną smutną, co dzień chciała płacić jutro. Znała przy tym 100 wykrętów dla niedoszłych inkasentów, drwiąc ukradkiem sobie z boku. Ja mam oddać, nie w tym roku. Tak się głośna stała sprawa, że zwierzęta liczna wrzawa poszła wprost do prezydenta, by papugę opamiętał. Wilk prezydent wszystkich zwierząt szybko zbadał rzecz nierząd i poprosił ją na chwilę, po czym wręczył wilczy bilet. Nikt nie płakał za papugą, gdy ruszyła w podróż długą. Słuszne muszą być zwyczaje. Kto ma oddać,